Him bright a face deh a come walk weh from mi, like him nuh know who mi is. Oh, a cah him see di woman over deh so wid food. Yuh greedy like wah? Gweh, mi nuh waan play wid yuh no more. Den pon top a it, Mums go get donut. Hey, Grandpa, yuh test it out fi mi first and tell mi if it taste. It taste good? Jeez and peas, yuh just put di whole ting inna yuh mouth. Yuh not even tek a bite. Wait deh, mek mi get one too. Mek mi taste it. It have, oh, wait deh. This sweet. Mums, Mums, yuh haffi go get a next box because it look like your father go nyam off all a dem. Anyways, hey, excuse me, unu, listen, listen here, big bwoy. Sister, come out, come out a dat likkle creepy house deh. Mi nuh waan yuh in deh so wid no bwoy. Cah dem big and gone a likkle house. Sister, sister, come out a di house. Wah mi seh? Mi nah play wid Mums. Mums, sister inna dolly house wid boys. Mums, sister, sister, come out. Anyway, so after she come out a di likkle dutty house deh, wi go over yah so to dem likkle horse.